Horas madihita saluhuna kadongan sa porsiaon martang yang mahita. Debata jahuba na marhabangsa di banua gijang. Hupa sahatora nami tuho mauliate di saluhuna aka padongan yomu di tonga-tonga ningulu nami satu partikianon. Noang Tuhan apala ditikion nang tangi honon nami madiba sian hatami. Marsaringar may di tonga-tonga ningulu nami. Sa makadu sa pangalasyon nami, holan mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangyak kami tuho. Amen. Hatani dibata dihita di bagasa tikion, imana tersurat sian Evangelium Markus bidualu ayat 27 sahat ayat 30, songonon ma didok disi. Dungi borhat ma Jesus rabdo sisian nai tu akahuta mardonokon Kaisarea Filipi. Jala di tongadalani di sukun ma aka sisian nai nin nama. Ise doau di dokalak. Jadi dia lusinasida ma ibana. Si Johannes padiri do di dokalak. Nadiba madok si Elia na asing muse sahalak sian aka panuri rangido. Dungi disukun ibana manasida. Ya hamu ise maau di dok kamu. Jadi dia lusi si Petrus ma ibana. Kristusido ho. Gabe di popai manasida. Unang di pabua-bua ibana tu halak. Olak nido sahatna. Topik ni hatan itu hanon. Baka tidak kon ni si Petrus. Huria ni tu hatta. Dung sidung di pamalum Jesus nama pitung di Betsaida. Borhat ma Jesus rabdo sisian na itu huta mardonokon Kaisarea Filipi. Jala di tongadalani di sukun ma aka sisian nai nin nama. Ise doau di dok halak. Jumolo porludo boto ota ia hutaon inganan perpolitikan imana di parhatopot kaisar songot Tuhan. Jala ingananon ima inganan menggadis aka ula-ula hasi pelebiguon manang gana-ganaan. Inganan ni aka jolma memilih aka debatabaan lau di tuhor jala di soba. Marhitei molo taparroaho suku-suku ni Jesuson. Taringot ise do dirina. Didok rohani aka jolma suman mai di konteks manang namasa disi. Jala somalna di halak Mediterania purba. Di partikiani hadirion manang identitas dang ditotuho diri sadiri. Alai aka natorop do manang komunitas. Hadirion manang identitasi di hati dakon aka halak muse. Nang pe Jesus ubotosa alus ni suku-suku nai. Diso Jesus naing ubotosa bohado panadayon ni aka jolma tu hadirion na. Ainu ngatung godang aka tada halongangan na binahin ni Jesus songon na ni ida ni aka sisian. Aka natorop jala barita taringot tu Jesus sipe nungasar dia kahumaliang nasida. Jala nunga tunggodang nasida. Manangihon pangajarion ni Jesus, taringot harajaon ni debata, taringot ngolu namar hadaulaton, di bagasan hasitongan, duhot hatigoran ni Jahoba debata. Jadi dia lusi nasida ma Jesus, si Johannes padiri do didok halak, na deba madok si Elia, na asing muse sahalak sian aka panuri rangido. Padapok ni aka halak na pinasahat ni aka sisiani tu Jesus. Patuduhon panadayon nong tibodo dohonon. Alai nang pesongoni padapok nasida tu Jesusi. Dang dope madonokon hasitongani. Nasida makaporsiay ibana. Alai aka halongangan na pinatupana do. Sian alus ni nasidai. Patuduhon na somanada dope nasida ia Jesusi imana gabe si palua jolmai. Jala ikos sikop doi patu paonna.
jala sude padapot ni akajol mai nagabi alus ni akasisiani ima panadaio di pardagingon panadaion na hobartu pikira doho na nihirim ni nasida ima taringot haluan nasida sian panggonggomion harajaon ni rom. Hurian itu hatta dang sai suku-suku ni Jesusi hola taringot tu padapot ni natorop. Dungi di sukun ibana manasida ia hamu ise maau di dok kamu. Jadi dia lusi si Petrus maibana Kristus doho. Suku-suku ni patuduho pabua natakas do di parhatopok nasida pakati dakonon taringot tu hadirion ni Jesus naong di baga-bagahon ni akapanurirang di padan narubii. Nyan alus ni si Petrus ima alus natakas jaladang adong ganggu ni roha manang alus na acung manang nagai disi. Hata Kristus di pangatusion ni halak Jahudi ima sahalak na nimiakan marhite miyak na khusus jala sahalak na sudung manang istimewa. Hasudungan ni Mesias manang Kristus di halak Jahudi ima taringot ulaon na doho persuruan na khusus somaldo di halak Jahudi akan malim mamiaki sahalak na ditodo dipilit laos pabotohon Jesus ima Mesias. Mesias di pangatusion ni Jahudi ima sahalak na gabe raja manang malim jala pangusian miyak na khusus di simajujung sasahalak ima hataridaan hagogok ni tod di ni Jahoba di ibana. Dada miyaki mabay sasahalak gabe sudung alay tod di ni Jahoba na niusehot tu ibana do. Alani i molo naung digohi tod di ni Jahoba totu saluhut parnguluan na doho parulaon na ima mangulahos saluhut ulaon halomoan ni debata. Jala Jahoba debata amani Kristus ido na manotopo Jesus gabe Mesias. Dada sian hajol mau na tong na manitikon na tutudo Jesus si anak ni debata. Alai Jahoba debatai sadiri do. Na mangihut dek tolupului di popai Jesus do akasisian nai. Unang di pabua-bua tu halak pabua ibana do Mesiasi. Asan yan akajol maisa diri ma manada hadirion ni Jesusi. Asa unang salah dasor nasida mangihut to Jesusi. Jaladang dapot do petikina pabotohonon na pabua Jesus do Mesias manang Kristus. Hobar tu sakap ni Jahoba debata. Bai masikop saluhut na dipatu pa Jesusi ulaon na diportibion. Dukoni sadok bangsa Israel ikotakas ubotosa Jesus na pinarsilakon nai ima baki Tuhan jala Kristus dibahin debata. Buta bereng di ulaon ni apostel bidudua ayat 76. Hurian itu hatta mulut bereng di ayat na mangihut ima ayat 31 sahat ayat 32. Riko doi botota lama mereng pakati dakonon ni si Petrus itu Jesus. Ditiki Jesus mengajari nasida. Ia anak ni jolmai ikon gudang dosi taonon na. Ikon bolokonon ni akasi tua doh malim do ibana. Laos pusaon na do. Dungi mulak mangolu do di hari patuluhon. Patar do di pabua hatai. Alai dia rahus si Petrus maibana. Di sol-soli maibana. Totu siap pakati dakonon ni si Petrus na di ayat 20 siai. Boy may muse talapati molo di ibana marlapata kia do Jesusi. Alai Petrus di bagasan pangatusyon na. Kristusido Mesias holat tu dirina sabing. Magopodo pangatusyo si songoni. Ay haroroni Mesiasi tu sadok portibiodo. Naikon manaon na bernit, mate jalamonang di ujung na. Dang tarjalo rohani si Petrus ubegesa si taonon naikot taonon ni Jesusi. Diapor siya ibana do Jesusi nian Mesias. Jala ditiki parjolo panjupang do Jesusi. Nian akasisian na inunga makapor siya ibana sa halak Mesiasi.
Buta bereng di Yohanes sada ayat 40 sada. Alai dang hibul dope rohana sida sasitong na manada hadirion ni Jesusi ubay naro tu portibion. Ditiki ina sida di bagasan pangatusion mesiasi holan pertogi ni portibiodo manang pemimpin politik. Mesias manang sipalua songon naung disurirakon nai dang sahat dope panadayon na sida pabuwa natutudo Jesusi Mesias manang sipalua naung rotu tonga-tonga ni jolma pardosa jalana laho paluaho jolmaido. Alai di pardalanan ni akatiki nange do Jesusi sai tong mangajari na sida taringo tu hadirionna. Hurian itu hatta ikut tapar hatopot do paboa natutudo Jesusi ima Kristus manang Mesias. Alai unang besongon pangatusion ni halak Jahudi panadayota Tuhan Mesiason ni Jesusi. Ima nagabi raja jala sipalua halak Jahudi sian panggonggomion harajaon ni Rom jala paluahon halak Israel siap penjajahan ni harajaon ni Rom. Dada laho manggohi na pinikiran ni halak Jahudi ha Mesiason ni Jesus. Lobi siani tahe ima paluaho saluhu jolma sian perhatobano ni dosa dohot hamatean na jorbuti. Dada laho pajong jokon harajao songon harajaon nadong di portibion anggo ha Mesiason ni Jesus. Alai pajong jokon harajaon ni Jehovah di batado. Alai dada papatarhon raja songon hasomalan Jahudi na laho marporang. Alai papatarhon na tutudo Jesus. Raja ni saluhut raja. Raja si pardami. Jalaholan ibana do Tuhan si sobaon. Atong panadayota dohop pakatidakonota. Maradopo Jesusi di parngulota. Ikon masahat tuha porsiaon nama dok. Ibana do Mesiasi. Naung disurirako di pada Nairobi anak ni debata si palua portibion. Jala molo adong manukuk kita taringot tusi ise ma Jesus di dok kamu. Songonima alusta ala ikko di bagasan hapor siao do hitam madoki. Jala ikko do hitam manotong makaposi ibana. Jala pasahaton hadiriota gabi apunani Tuhan Jesusi. Hasangapon madi ibana si palua hitai. Amin martangi yang mahita. Tuhan Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang. Nasangap jalan na marmulia. Nungahutangi kami Tuhan debasian hatami. Saya sirohama di Tuhan pergugui mahami di bagasa todim. Majamoton jala pagudang-gudakon haporsiaun nami. Madok hodo Mesiasi anak ni debata si palua portibion si maroham le Tuhan debata setotong ma iring-iring jala tugu-tugu hami ditongato ani pardalanan nami asatotong pasat tami diri nami tuho jala mangasahoko mahami di pardalanan ngulu namion mangula kaulon nami. Sese sama Tuhan akadusa pangalasan nami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tuho aliyamang. Amin. Horas madihita saluhna. Shalom.